Yang, ayo Yang pergi Yang. Panasin itu motormu tuh. Kita pergi jalan-jalan nih, mumpung bocil pada tidur ini pada molor. Terus kalau dia bangun kita kagak bisa kemana-mana ini. Iya Yang, ayo keluar. Tapi kunci motornya di mana ya? Lah, lu taruh mana tadi lu? Oke, kalau naruh kunci motor tuh benar. Tapi kalau udah hilang aja, kita harus beli motor lagi dulu biar bisa punya kunci motor lagi. Yang bener aja Yang, masa perkara kunci motor hilang aja harus beli motor lagi? Bangun sana, tiduran be lu, libur ge lu, bukannya ngapain ke sono no, nyari duit, kerja. Iya. Nah, ayo cari dulu ya kuncinya. Kunci motornya di mana ya? Lupa. Oh, di sini. Lama amat ini laki manasin motor. Ini biasa banget emang kalau apa-apa lelet banget lanang. Biasaan. Het. Suara apaan itu? Lagi peletak-peletak, peletak-peletek bae. Ampun, bukannya bener itu mah motor dipanasin. Lagi lu ngangetin motor itu mah. Bukan begitu ya, ini maksudnya ini kunci taruh sini biar panas motornya. Bener aja gosong itu mah motor, mateng. Tetap kagak bisa, Yang. Gimana manasinnya? Kata ini begini nih. Tuh, bener aja pakai segala begitu.